Omu mwanya gwa Kenkombe ahu barikunaga kasasiro haijwire ebiveera, ebicupa, amatungo nimwo garikuriira kandi abarikutwarayo kasasiro egi nibaginaganaga etaahirira ebisharara n'amaizi g'okweshera amatungo n'endiijo mirimo. David Nuwagaba Sancho, orikukurira eby'obuhangwa omuri Mbarara City arikubugana n'abeebembezi ba Kamukuzi na Ruharo omu kishengye kya kanso ya Mbarara North Division eriizooba yaayoreka okukwatwaho aha muringo ogu kasasiro erikuruga omu maka ekatwarwa omu mwanya gwayo ogwa Kenkombe. Okushanga ngu abaana baaza omu kasasiro etarondaine gye nituza kwihayo tetanus. Okucondooza okwakozirwe minisita y'eby'obugaiga bw'omwitaka nikworeka ngu Mbarara omu izooba neshohoza taani 25,000 za kasasiro erikuruga omu maka kwonka omuri ezo taani 3800 n'ebintu ebitarikujunda kandi eki nikiteganisa okugaruka kugitoorana. Turageneretinga taani 250 ezo nizo kiro 2000 na zingahi buri izooba ezi turatwara nkahi nk'enkombe kwonka zitari sorted. Kwonka hati twija tukazisotinga nooza kushanga kandi zaaza nk'enkombe zaakyendeera. Niho Herbert yaagira ngu waareeba waagira kasasiro nkye ogambire service provider oti reka tugite nkahi aha munzaani. Aha niho yaayanjurira ekiragiro ekitairweho ahari abo abarikunagaijura kasasiro kandi omuntu oraakwatwe naija kuba naashashura miriyoni 6. Okushanga ngu omuntu aine kasasiro yaaginaga aheeru yaagyenda, ogwo n'okumuteera fayini haza akaatiiremu miriyoni 6. So nikyenda ngu abantu baitu enyima tuzeho tubashomese baarundaana kasasiro hariho service provider, service provider aije agire ata? Agiiheyo agitware. Herbert Nimusiima, orikukurira eby'obuyonjo omuri Mbarara North Division naagira ngu beehaireyo okurwanisa okunagaijura kasasiro. Sente nyingi tukashanga tukaba tutamu 328 miliyoni buri mwaka omu kasasiro zigyenda omu kasasiro kandi ekizibu ekyo nikitusaasa ngu tuzitamu ahi mwayora akasese omwazi ohora okora obwo tihaine eki bakora. Tubagira ngu sente eboneire abantu nibaija kutureeba mbwenu niwe otakumanya itwe nituba turi aha niturira na kasasiro bakwenda kututeera okiba ori oreeba aba Mityana oreeba aba Mbale oreeba aba Hoima nibenda kwija ekirikumanyisa ngu turiyo nitugyezaho omuri kasasiro. Hoona yaarabura abeebembezi b'ebyaro obutarwana n'abantu abarikujeemera ekiragiro ky'eby'obuhangwa hamwe n'obuyonjo ngu beitu bamanyise ab'eby'obuyonjo babakwate babatware omu kooti bajunaanwe. Yabura kooti negakaresitinga eki bakweta warrant of arrest, bizana abapoliisi babakwata, tubakwasire bingi. Gashakwa Fred Turyakira.